Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tamang oras mismo may mapipili kita ngunyang maswerteng winner! Oh! Cash Prize! prize! Yan, sa mga nag-aabang-abang-abang-abang. Oo. Sige lang, dagos-dagos lang ang pag-abang. Ngunyan, may bubunotong kitang sarong winner named cash prize amounting to 1,000 pesos! Lunes ngunyan, kaya pero lang kita partner. Goodbye! So mga nag-comment yan, nag-intrakan last episode. Yeah, last Nakalista na mo yan. Correct. Yaunan mga pangaran nila. Pagkatapos pag nabunot, aapunan ta. Apunan ta. Okay. Automatic yan, partner. Ah. 1,000 ang sa indang gaganahon mo niya na pagkaldaw. Garapon, pasok! Tan-tadadan! Yan, garapon, pasok! Ayan. Sige rin. Ang mahiwagang garapon. An mahiwagang garapon. Hatod sa Indo, kan ako Bicol Party List as in kan Action Call Center. Dahil sa mahiwagang garapon, yaon Napapansin mga... mo, partner? Mm, Napapansin mo? Nagdadakula. Nagdadakol an sa tuyang mga entries. tama. Ibig sabihin, Tapos ang napansin ko pa, magayon ang pakakuan mo niyan, pakarulyo. Pakakabada. Dati, wagas mo yan, Buwaga. magayon ang pakarulyo. Sisi daw nagrulyo kayo ibig no? sabihin, partner, inspired ang nagrolyo ka ini. Inspired. Gusto sabihin, so nagrulyo ka ni may nakaraan sa pagrulyo. Roll! Sige. Bunot, bunot! Bunot. Sa irarom ako. Kuotong ko, partner. Mahilig ka sa irarong. Kuot. Kuot, partner. Mahilig ka pang kumuot. Baka kuotong pa kan iba. Ayan! Ang maswerteng ng gana nin 1,000 pesos dahil iba. Basa! Luway sa naanta mabigla naman ang Siya talinga ko. tabi si... Glenda Nidea. Grabe talaga, partner, ang energy mo. Ay, lunes eh, sabi mo eh. Oh, numero, partner. Ilingon mo, tapag medyo mga wibis na medyo maluya-luya na kita. Makulog na sa imong Alanuhan. alanuhan. Glenda Nidea, cellphone number Sir 9, 0963 63, 674 674, 2354. 2354. Ano yan? Smart. Smart. Okay. Tawag. Tadadan. Sorry, you do not have enough. Isus, nakapalaran mo Sala! yan, partner. Sala, partner! Sala, sinapindot ko. Sige. Ang smart pa lang kani, line 2. Okay. Talaga. Nangyayari talaga yan, partner. Line 2 pala ng smart. Okay. Sumimbag ka ta kung dahil. Mabunot kami iba. Yan. Pangaran, Glenda Glenda. Nidea. Yan, dapat masimbag kang unyan, takong dahi, malayog ang 1,000 sa ibang bulsa. Sa ibang kamot. Oo. Maray na pagkahapon, tabi, Nanay Glenda. Glenda. Hello? Is this me you're looking? Glenda? Hello, Glenda? Nag-ano ka ngunyan, Glenda? Nag-ano ka? Nasa arong po. Nag-ano ka dyan sa arong mo? Siyempre, yan kung sa arong ninda. Wala, anong pigigibo mo, Ano Glenda? pinagay mo? Nagdadalan po kami sa Miss Universe. Ay, nagdadalan ka Miss Universe! Ay, alam ko na, nagdadalang ka kay Miss Universe. Ano mga magayon man ang kaintra dyan? Ay, po, magayon. O, ano lamang, kumusta lamang, ang manok mo, ang manok mo si Isay, anong nasyon? Ano ang napili mo dyan na sailing mo yung manggagana? Siyempre po, Philippines. Oh, syempre, Philippines. Suportan. Oy, Glenda Bad, sa kailing mo Miss Universe, nalingawan mo na magluto. Alas 10 ko yan ah. Oo. Ano ang, So, bago pa po ako nakaluto. Hapon na nga ni palan. kasubago pa da siya nakaluto, anong paniraiyan na pigluto mo? Nakapagod ka na, Glenda. Yun na po kasi bago. Oh, nakapagod na. Anong panira nindo tabi Nalibong Glenda? partero na ako alas 10 na ning banggi. Anong panira nindo? Prito po. Pritong ano? Pritong ano? Galunggong. GG. Ano Ayan. pa? Ano pa? Maliban sa pritong galunggong, ano pa? Gulay, siyempre. Gulay. Anong gulay? Langka po. Langka. Kung aram ko man sa nang langka, Ano ang bangot? Ano ang bangot kan langka? May nag-book lang ko yung ganun na kasi bawal ako yung malangsang mga Bawal ka kimalangsa. Bawal. Nanay Nya ang Glenda. galunggong ba kung malangsa? Dit man sana. So may pong kinain ko. O Glenda, midbid mo ining mga kauron mo? Ano Glenda? Ano? Sorry po. Sisay kami. Oo, dahil mo midbid ining mga kauron mo? Oh. Saan ka nag-comment sa Facebook?
Hindi ko sabal. Saan ka tabi nag-comment? Saan ka nag-comment? Tabi na... Na gusto mong na manggana. gusto mong manggana nin kwarta. Forget ka na po. Ha? Ay, Hindi ko sabal. ano da? Ano da? Saan ka nag... Saan ka nag-comment? Ikaw yung sabal po ba? So, announcer yan partner sa Naga. Oh, tama. Sa Naga ito. Pag-iriba ito. Sa Naga ito. Pero di tabi sa Legazpi City, anong programa ang pigkomentaran mo na gusto mo manggana nin cash prize? Gusto na po ara. Oh, nalingawan na ni Manay. Oh, okay, sige. Ano? That. Tawan may kaning 2 seconds para mag-isip. 1, 2. Taga saan ko po, tabi? Taga saan ka, ka, tabi, Manay? Manay, Glenda? Sa Naga City po. Taga Naga. Naga City. Kaya midbid niyang mga announcer, mga taga Naga. pag-iriba sa Naga. Midbid mo si Kuyan, itong namayapang alingso niya. Ayaw po. Digdi sa Legazpi tabi, nanay, si Isay Anbistado mong pag-iribang Announcer. taga radyo, taga TV. Hindi Mayo? ko po magkakalisan na po. Mayo talaga siya. Mayo, Mayo. Mayo. Anyway, tabi, nanay Glenda. Para tabi isa sa imong karaman. Para marumduman mo, baad lamang pag binanggit mo na, hindi marumduman mo na. Kami tabi, si Ma Salvador kan Bicolan, Jasin, si Mr. Siram kan Bicol. Sa tabang ora mismo. Action. Ayan! Naramdaman mo na. Idiretso mo tabi. Sa tabi. Action po. Ayan! Yan! Nakuha mo na yun. Sabi na. Paano talaga, partner? Taga Naga kaya siya. Kaya Oo. talagang ang sunod-sunod na programa. Manay Naga. Glenda, nanggana kaning 1,000 pesos sa tabang ora mismo Action Call Center and Ako Bicol Party List. Ayan, 1,000 pesos tabi, Nanay Glenda Nedea. Congratulations! Darin nyo na po ako. Ganda ni Dea Carino. Ano po? Darin nyo po, Dea po nung dalaga pa ako. Ah. Ganda po yung ginagamit ko sa Facebook. Okay. And Facebook basta mo, Glenda Nedea. nanggana Okay. ka Glenda ng 1,000 pesos sali sa Ako Bicol Party List. Ayan, may mga contact tabi sa imo na taga-Action Call Center para maaraman mo kuno arin asin kung paano mo ma-receivean sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Ano ang mensahe mo Glenda sa tabang ora mismo and sa Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa nasili po ako. Hindi ko po inaasahan. Dahil mo inaasahan na magiging Miss Universe ka. Dahil po, nagsalit ako. Dahil mo pigalalauman na aapudan ka ngunya na aldaw ni Mr. Siram asin ni Ma Salvador kan Bicol. Not expected po. Oo. Ayan. Dahil ko mampatingay meridbidan mo yan. Sa idaw ngayon mga labo. Oo. Sige, Glenda, thank you so much. Ay, congratulations Glenda. Congratulations! Ipadagos mo ang pagiling mo dyan. Sa masunod, mag-iling ka giraray, tanganing padagos ang pag-uran nin kwarta sa imong bulsa. Pwede ka pang manggana nin 5,000 pesos. Okay po. Thank you po. Bye-bye po! Yan! Si Glenda! Kang Naga City. Kaya partner, patunay yan talaga na Bicol-wide. Nakikig lang talaga siya. Tapos sa pag-ural daw niyang Tapos pigdadago. pigurumdum niya, garong iya, iba man yung mga announcer ah. Oo, pero pagtaram tabaga partner na Mr. Siram and Nakakuha niya na Masa- action niya. niya. Ayan. Congratulations, Glenda Nidea, Naga City. City. Yan mga ka-action, patunay na naman tabi yan. Iguan na naman kita napaugma sinatauanin dugang na pag-asa sa buhay sa paagi ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, Ako Bicol Party List. Saro na naman na makabuluhan, asin panunin aksyon, natabang ora mismo ngunya na pagkahapon. Asin dyan ang mga ka-action, nagtatapos sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Magiribahan kita sa aga. Live kitang madadalan asin madadangog sa tuyang programang Tabang Ora Mismo. Kami yan sa idong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Kami ang mga makakairiban nito sa aga, kaya abang-abang ka mo. Kadakol pa kita mga papremyo, digdi lang yan sa Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, asin salamat. God bless Bicolandia and mabuhay!